Patturu turu ar ekkuno episode toi. Ecche godo hille redot Hajarisora National Highway-t Guwahatittun ejette amo gari ekkan. Derabacche unbalance ragi no pari, pejaribot pocchegoi gariyen. Pejaribot no gore ada podot, pottanot bor bor guard wall age harone hono rokom baji roye. Ecche gari ekkena mujungedi ekkan ghor elo, siyen turning mone hoi loi no pare, senotte pocchegoi manuchchune sadon. Hajarisora se turning anot bej gurinei jara ekkena speed salan, tara iyen udin no pan, song pot pan hinette. To iye bojoman hintu turning an. To unbalance oi te yo pojjegoi mone hoi, mone hoi driver-ce adikke guri ejer, te senotte. Noito gume harone siddorottun long journey, senotte bilinei pojjegoi. Ei se tomare degangor bekkunore, je gariyan accident oye, ekkenatte pejaribot no poregoi. To ei driver-ce obossoi hissu noi, gom roye. Tara handyman-o yo gom roye.